Nā, ahakoa kāre te iwi Māori e tino pāngia ana e te mate ārai kore, pērā i ērā atu iwi, i rere tonu ai te karanga i te tūāpapa mate ārai kore o te motu ki ngā taiohi katoa o Tāmaki, kia hui rātou ki te kapa haka, te kai me te wānanga i ngā kōiriiri me ngā kōnekeneke o taua mate weriweri. I haere a Pere Wīhongi hei taringa mō tātou. Ko te hunga rangatahi e rāranga tahi nei i raro i te kapa haka me ōna reka huhua. Ko te kaupapa o tēnei pō, he kaupapa e pā ana ki te hunga rangatahi, engari ko te hunga rangatahi takatāpui. He kaupapa kua whakatūria e te tūāpapa mate ārai kore hei whātoro atu ki ngā rangatahi takatāpui mō te whakaawe mōhioranga te take. I te tūāpapa mate ārai kore, kāore mātou e mōhio ā rātou whakaaro e pā ana ki te mate ārai kore, ki te pūkoro ure. He kapa haka i te taiwhanga noho, he kākara reka e rewa ana i roto i te kihini. Ko te kapa haka, otirā, te kōiwi poaka me te pūhā, te kai o te pō, otirā, he kai mā te hinengaro, e pai ai te whakawhitiwhiti whakaaro a te hunga rangatahi takatāpui. Nā aua kai anō ngā rangatahi pēnei i a Tangaroa Paul i tākiri ake i te pō nei. E hāngai ana ki ngā rangatahi takatāpui, anō hoki he, he wāhanga, he wāhi um, kōrero e pā ana ki ngā mahi kapa haka. Koina te take kua pēnei, kua haere mai au ki konei. Heoi, i muri anō i ngā mahi kapa haka, he tikanga anō tō te hui nei. Tāku nei tino hiahia kia tū pakari i ahau anō, kia, kia taea te whakaatu ki ngā tangata e pai ana tēnei mea te taka, tēnei āhuatanga te taka tāpui. Kāti he hua e whakapono nui ana ka tutuki e ngā kaiwhakahaere. Nō reira, mā tēnei hui ka aha? Ā, ki te, ki te rapu, ki te whiwhi, ki te huihuinga, ki te kōrero, ā, he aha rātou whakaaro e pā ana ki tēnei ao, ki tēnei ao takatāpui. He ao hou ki ēnei rangatahi, heoi ko te hui tuatahi kē tēnei o ngā hui huhua e tūpono ana. Pere Wihongi Te Karere.